Salvete omnes, Valentiae sumus in Hispania, in museo bonarum artium. Veniamus nunc ad tabulam a Valerio Castello de Pictam, quid Valerius Castello pictor magno ingenio praeditus, Italus, Genuae natus, saeculo septimo decimo, atque procer in arte pingendi, quae dicitur barocca, multasque scaenas mythologicas depinxit, atque sacras, nec non opera quae dicuntur tectoria, in quibus saeper reperiuntur eius proprietates, splendor, scilicet colorum claritas, saepe inducebat colores floridissimos, et motus hominum qui velut in scaena agere videntur. Haec est scaena notissima, motius est fabula, quam nobis narravit scriptor Romanus Titus Livius, saeculo primo ante Christum natum, in primo libro eius maximi operis, utrum fabula vera sit, nec ne in medio relinquam. Sed haec est fabula, est raptus Sabinarum, est rapina Sabinarum. Agitur de saeculo octavo ante Christum natum, tum temporis Romulus, primus Romanorum rex, Romam regebat. Et res Romana adeo valida erat, ut quilibet finitimarum civitatum par bello esset. Nil hominus penuria mulierum, in scaena sum mulieres, magnitudo Romana duratura erat aetatem tantum hominis, egebant feminis, nullam spem habebat Romulus prolis, quid de tempore futuro. Tum ex concilio patrum Romulus misit legatos circa vicinas gentes, qui societatem connubiumque novo populo peterent. Pro dolor spreverunt omnes gentes concilium, nusquam ut dicit Livius benigne audita est legatio. Et hoc Romulus aegerrime tulit, pubes Romana aegre passa est concilium omnium civitatum. Et quid fecit Romulus? Romulus machinatus est concilium, res iam coepit ad vim spectare. Ille primum ludos ex industria, ludos solemnes, paravit Neptuno deo equestri dicatos, atque multi mortales convenere. Antemnates, crustumini, caeninenses, omnis multitudo Sabinorum, cum liberis atque conjugibus, moque venit. Ergo Sabini soli non venerunt. Et quid factum est? Ubi spectaculi tempus venit, ex composito hortavis signoque dato Juventus Romana discurrit ad virgines rapiendas. Videte, nunc, haec est scaena, sunt feminae, quae conclamant, circum aguntur uci luc, gaudebant spectaculo, et subito rapiuntur a viris galeatis. Scaena est sicut proelium. Feminae, Sabinae, rapiuntur magna viri Romani, rapiunt illas feminas, quia volunt augere rem Romanam. Omnes spectatores mirati erant rem Romana tam brevi crevisse. Et nunc, hoc factum est, quid fecerunt parentes dicit Livius, turbato permetum ludicro, nam omnes metuevant tantam molem in media regione crescentem, ergo parentes, dicebam, parentes maesti, rosus profugiunt, atque incusavant violati hospiti foedus, atque invocavant Deum. Etiam concitavan lacrimis querellis, atque sordida veste omnes gentes, ut
bellum in Romanos indicerent. Et bellum factum est, sed haec actenus, haec est scaena nostra, ut dixi Romani viri rapiunt feminas. Sabinae virgines rapiuntur. Roma sic initio aucta est.